hempurni aman ki piji pura kewang atum lapen arna malam karjuji aning kehang lapen kar I atum pan an nila Francisi nala to pan Empu Yesus Kristo kang hon arna makang jinso akardom pajirik lo kardom pini nilinang tumpen akenang sot nei alam kacethana rabje phansi niliputhot nale tumang no cheklang thulo pini litum kaythan dam ji alam ke ning kachir pima hempu Jesu Kristo penajok arnam nanggi pia ke pejok ke deng dun long jia phan aprangsi ake nangke ning kachiru hello nane tu labang so alam chini hurlo thangbak theng parpan athak kapathia Jesu hello arnam hempu lapen Kristo kawe plang tang abanglo labang so alam munir tum arjulong si ha tuma ning lut chok lo lasi halatum Jesu Kristo sangho atuma dong wangsi halatum phan pulo nilitum kupi klem nangjima lasi Jesu Kristo sangho pitor halatum phan thak don si pulo nalitum abang putin nang methang apap he kadia kelong jia phan ning chiru hurnot pap kadia kelong jia phan ning chirui vek nang ji ning kachirui hello aprangsi harabang so ke jok kelong dun jia phan aken kamlo atheke ning kachirui binong kalike kupuson ning kachirui what repentance is not muitum ning chirui unutap je bonta ning kachirui nuki kalike kupilama ning kachirui kalidet isike lahalo akechok che akamatha chotke kali akechok che akachematha chotke ning kachirui kali repentance is just not feeling guilty অনুতাপ মাত্র অপরাধর অনুভব কৰাটো নহয় নিং কচিৰুই কে আকে চক চে কে মাথা চটকালি নিং কচিৰুই পুকে আফ্রাংসি কে এলিতুম আপা পাপত আকে চক চে আকে মাথা থু হেলো মন্তা লাকে নিং কচিৰুই কে কালিলাং বাদু তমে হালাতুম আপা পাপত কে চক চে aning arlo chematha dam thekte tikke ning chirui dam thekte monta ke chokche kachematha atum anle aning kachirui petlo laputa kali akamang deng pi ingkora phi aning so ingkora pholong pulo monta pol dhoromi alam ning kache beralam lapen non ke bang ji akang sai arna malam hey ketan bom una hud Felix Roman governor ferit duksi pulo non ke nangli dam tamelo muapor kelong hud nili nangni phan behang thupo pi posila sola mangli pulo alangli chichini ladak Felix abang ke akichok che chematha lo chichini lo bonta alangli ning abangke chirui re kachematha chotke ning kachirui kali hini nalipap na pot ning kachipuduk chotke ning kachirui kali repentance is not just being sorry for your sin
অকল নিজৰ পাপৰ কাৰণে দুখী হোৱাটো অনুতাপ নহয়। Penang amonira tumke apa penapot akisung ke punang apot penapot aning cepedukpik mate kacukle mahut akenep dun long cek ake po dun lok pen apot aning cepedukpik laben penang amonira tumke halatum akacukle makam akicok cedet pen apot kali bonta halatum apan kinep dun long cek pen aday kitu nang kok apen apot so hine kurin ang den pitok si kebalong pulo pima inuna munid arna maning ke hang ateng pen kaning duk pen ajok aning chirui pima inuna munid arna maning ke hang ateng pen kaning duk pen ajok aning chirui lasila pen ajok ke jok lang laben labang so apot ke baduta aning chi oi e monda munid aron ateng aning duke kiti peplang ahog lo bong marli atum ek marli atum korte atum arna maning hang ateng pensi itu maning ki duk lake ning ke chirui lapen ki jok talong lapen ki tiata etum theragre pen Pere people ne ninge churu binong ke ne ke thanji ki puji ka ning ji theragre bonta pirthe phanga chi paklang pansi aninga chi duk chot ke lake eto man ki thi peplang Yesu Kristo ri sangho bangkreni mo pen Judas Iscariot alang li Yesu Kristo pan jordet apa claim lo puturo den ko daya bang lo alang li ning chirui lo alang li chiru lo charnam lo bon sitame alang li aning kecirui binong kangjang kali hipon ma alang li metang pang apran si enda laki ning kecirui kali ate ke me munit kaceplang ji kabor I chot ke ning kecirui kali repentance is not just trying to be a good person bhodro luk huar sesta koratu onutap nohoy penang amonit atum ke amethang aja kong pensi keme amunir kaceplang ji lapen kedo ke thak ji apanta bor I lo amethang aja kong pen ke klem akam an ke amethang adoromi akachepaklang lo lapen la akam chot lo la so pen ke pa pen ajok ning kachiru apan thang akachematha dam awe Isaiah sokebra pri ang ding sutro kolong pulo nitum ke doan papen si plengset nitum akimene akam seta kasa ursi kaikta dover nitum apap hey penapot nitum thengpi arbo son se sikidu lapen tomon ke ja pondet ason akimia muni ke cheplang chot ke ning ke chirui kali bima dhoromi ke cheplang chot ke ning ke chirui kali repentance is not becoming a religious ধর্মীয় উপযুক্ত হওয়া অনুতাপ নহয় বাইবেল লং ফারাসি এতুম halatum od adur lapen ki claim ke dam makam an durmit pik ason halatum anta hum lapen ardom ta ardom lapen thorom aron ateng ke claim nang jia anta kroipet lapuan setame halatum aning bangke chirure lasi macho sang pi ke thom troksi ben kep along lason si lason ato phan pulo bonta farasi laben saduki ake ong pi atum baptism ke enji phan alang li dung ke bang theklong si John halato phan pulo o puru yakhe ke bang ji dok arna maning ki thi pen ke ka ji phan matsi nang tu phan nang pereloma athik pet aning kachirui a ot athe pathena athik pet aning kachirui a ot pathenon athak chot kali
attack adhorumi chot kali lapen nang tu amethang ki jok ji aphan Abraham ke nitum Apollo puke nang tum matharinon Pima ne nang tum aphan nang pulang Arnam labang so aarlong hey aphan Abraham sumar pinchong tek Arnam Abraham sumar pinchong tek Dape non mamat Theng pi he king risi acho bidikang lo lapen athe ke me kapathe the athing pi an pi vek po ahok lo aneng kachuru re tum an the lang no kapathe tum an pap ke klem bom pap ang bom do bom tum an phan ke la ke pi vek po pi vir vek po lapen me ke dut vek binong pima ahok akachenian sot ke ning chiroi kali ahok alam akachenian sot ke ning kachiroi kali repentance is not just knowing the truth okol hoito jonatu unutap nohoy ipuatar lok agyan pen ahok alam akacheni sot ke chethe aphan ahok alam pen kereng iji aphan puke pudam thip un e Pima puatar lok pen ake kroy la pen ning arlo pen ake kroy ke chiprek do olo chiprek olang romang ding pi kep ang ding so kep along pulo Pima muni na tum aning pen kroy si dhoromi plangji lapet ade ang tur pen chikubir si jogji Itum aning pensi kroy nang si Itum agatekere abidai ka agyan pen kali James ang ding pihini ang ding so krisir kep lapen ing koy labang so ding solong pulo arnam ke inunat pu nang litum kadowe ta kroy lo mesen lo Hiya tum talaki kroy lo lapen hala tum perepen oklem hurlo akam ka vedet ake kroy ke thangale avi pua porman ladak petlang dak akam ka ve ake kroy ke thangale avi soitan atum perelo bonta arna pan kroy kroy arna pan akum kroy kroy atheke ahok pet aning kachirui kupuson what is true repentance prukrit mon palotonuki ahok pet aning kachirui ke kupuson lo what is true repentance prukrit mon palotonuki isi ahok pet aning kachirui lake pape na pot arna manong angno aning akidu a true repentance is being sorry to God for sin for your sin ঈশ্বরলৈ তোমার পাপর বাবে দুঃখিত হওয়া তুহে প্রকৃত মন পালতন nangali pa penapot arnamano aning kachituk henlo ahok aning akachiril ahok pet pen aning kachiril ke amethang aphan kalite anut kaprek along aning kiduk kachapaklang dam chot ke kali aning chiduk paklang dam chiru dam la kali monta aprang si lapen akenang sot nei ke arna malong aning kachiduk hello arna mandung keng pupatong ruisi arna malong alang li ning kachirui kachipang jir hello lun
Pokerasi ang ding so isipen pli along ladak David Richo aning kachiru alam etum teklong o arnam nepan ingin sota pimanang kanghon chimit me nang kang ginso tepi kapot ni pap ki doa ne pekak eta lapen pap an ne pangtirta kay noason ne cham eta lapen papen ne pangtirta ne akelet ne chichinilo ne papta ne ingno si kay kita dogerlo ne nang pan lang prosi pap kemlo la nang pan chot la pen nang kahe no pu ke hok ason an ne klemlo la sinang ne pan kang sai ke misenlo nang ne pan ne kidin ke misen mang hu me arnam along ning kachituk Richo, David Richo, King Pupatong si, Mekri Pajang si, Arnam no chudno. Lalo, ahok aning kachiroy. Hini, ahok aning kachiroy ke nang pap kachikrong pame. A true repentance is being truthful about your sins. Nijo paporo-poro thoito badi Huwa tu prokit onutap. Lun thong kera ni pholong polo. An ke nepap he ne chikupirlo. Ne ke chokche akam an chepatute. La he ake chikubirji si ne chisiklo. Ne ningalo chisik. La penang ne pap an dia chisik lo chisik pa me alang li pap chikrong lo ni chok delo ne be saklen de chong hun delo chubay delo kadok ko via son an chikrong lo alang ke klema pap an chikrong hello pap Cekrong pemenang si. Nang lipap. Pisi klema pap ma. Nang li cekrong pemenang si. Lalo ahok aning kachiroy. Ketom. Ahok aning kachiroy ke nang lipap. Pen kachiroy pit. Pap pen chiroy pit. Klem tu voy vedet. Dam tu voy vedet. Turning away. A true repentance is turning away from your sins. Tumar papor pora. Gori jua. To hold prokit. Onutap. Sarlam the in corner cap. Kriget homaning so long pulo. Pap hey kachipatu abang akai ching tur the. Pap hey kachipatu abang akai ching tur the. Monta hala hey pen kachikubir la pen kachi o abang kangin so long ji. Amen. Monta hala hey hala pang so pap hey pen kachikubir ade pen kachikubir la pen kachi o turning away kachi repeat abang akangin so arna makangin so long ji. Ahok aning kachiruy ke nang limitang apap pen kachiruy pit kachitawar pit kachi udet apan li pop apan kahizim. Ahok aning kachiruy ke pop apan kahizim. A true repentance is hating sin. Papog hin kora tu hoy prokit onutap. Ibriyang deng pisiyang deng susirke balong. Doromia kam ke nang ning dok. Bonta keheno ke nang hijim. Lahelo nang fansi ning arong. Kapedo tek. Ajang tu nang dung lo.
people ma arnam ke akang thir akam ke claim kaning dok monda ke no akam ke claim atu phan ke hijim nang liang sipini ke no claim det pulote arnam nang phan hijim I heard you me nang li phan pipe det po monta nang li jongsi dhoromia kam claim kemia kam claim pulote nang li puthak nang li phan ning arong kapedo thek gia phan halabangso arnam I heard you me ka jong kang thir damene jang thu ka jong kang thir nang li phan pc nang li ning arong ben preng set iji kelang ning ping koi plikara thom ben plikara pli along pulo nang tum kahe ji me akam ke claim an nang tum ko sonsi che pasa urlama che matha dam po nang li che matha dam nang ji nang tum nang me thang ji jim po pima kahe no akam an nang tum claim you must realize it hijim nahi ni claim with the Lord ne beza claim det chong det bang pen che chok dut bang kang ton ka chong hu ka duk ka be nang di che jim ni why ne piso si ke claim lo pho unte ahok aning ka chruy ke unte nang bang pen ke entang amar chiboy dam thuna a true repentance is when possible pay back to others what you owe pora boycott honor pora tumi karilua bur gurai dia tu hol prokrit manuhor pora hok isoror pora hok jodi ami jongsi tum arnam betame munit betame jongsi tum amar pondet thi pondet pulotangte elit tum arna phanchiboy thunji ladak bible along inut thekser abunit jisu kristo adung alang li thursi alang li pulo hempu arju tha nelam nilimar do an achitim neli kidu kela katu aphan people lapen jongsi neli kachu bay pen mani abang pen kupine en lote labang so abang aphan neli phan pri pitupo manghume me arna phan kachi kubir inut arleng ke the alang like ar pulong rat ang no alang lipu lipo alang chichini ne bang amar thi det alang chichini kiduk la ka tum pen ne pon det alang chini phan ke be phan ne pipe det arnam pen ne mar chong hu det nasi arnam pulo nang tum ne mar ni thi det nang tum do kai pon det pilo arjulo phan ke pen ne phan nang pipe det kiduk la he me jang re tum phan nang tum lang ro la na ne det kaduk ke be alam nasi zakaya si chini lo alang li rasolam pulo ne kiduk la ka phan la pen mani pen si neli endet chobe pen endet lo tangte ne ya bisi pitupo phan pri pitupo Kristo Jesu pulo labang so hem ke jok pang tang hallelujah atheke ning ka chiru along kupisia ke nang lo what repentance involves unuta pot ki jurit akenang isi pappen kachete war ning ka chiru along akenang ke pappen kachete war repentance involves turning from sin unuta pot papor pora mughora jurit Jakaria ning pi si pli along pulo nang pusara tuma son cheplangri apranga montri hala tuma phan hang olo nang tum kahi noa towar pen kahi noa kam pen chi onon bonta hala tum ano chi den de det mate arju jesi pusi hem pupulo arju je det hem pula solam sining jelo arna masalam si pulo nang tum nang no che den de det nang tum na arju je det akino akam phan sinang tum ar irong hini akenang ning kachire long akenang pirthe pen kachite war pirthe pen chitte war teknang ji pirthe pen itum chirui teknang ji repentance involves turning from the world prithibir pora mukh ghura
onutapor juri isia john ani pinikre pholong pulo nane tum pirthe kalite pirthe amara phanching honri pirthe kalite pirthe amar kono kumane abang jongsi pirthe aphan ing honlo tangte alangli ning arlo arnam po aphana kang honave nangli lun tahai yes Jesus loves me puda lun tahai bonta nangli jongsi pirthe aphan ing hon pulote nangli arnam aphana kang honave pini ilitum pirthe si anasi jasemet tam pirthe kereng me phansir builu pirthe a hira sang aphan arje ke me phanse tim hung dun lo lapen etum arna aphan akaching hon ke etum aveda lo arje ke me phan kaching hon dun ji aphan ke api hung dun lo ador ke so abhor muta etum pi lo arje ke me to aphan ke long ji aphan ajat penta pirthe aphan kang hon la ke arna aphan kang hon la pose nang li labang so pirthe arje ke mi big pen nang di chetewar technology chiru technology nang me thang penta ka chetewar people ma ning ka chiru long ke nang ji ke nang li me thang penta ka chetewar nang li me na penta chetewar nang ji repentance involves turning from your sins tumi nijor pora muk ghura tu onutapor jurit hinia kurin angdeng pi pho neng sokre pho along pulo kereng atum an non pen apara amethang ale aphan kali monta halatum aphan jok thisi kereng thuji abang jisu aphan si reng pineng ji nangli methang aphan kereng piji kali kristo aphan si reng pineng ji jisu aphan si reng pineng ji pirthe aphan kali monta kristo aphan si kereng piji aphan si elitu methang aphan chitenen ji matha kristo kisung alam matha kristo amek alam matha kristo ang suputu alam nangli mathalote nangli methang aphan ke chitenisi kristo aphan si nangli reng pipo li ning kachiru along akenang ke hi sarpo pen kachitewar ning kachiru along akenang ke nangli hi isar popen kachepte war alang li pen kachirui alang li long gidunde la lo kenang repentance involved turning from the devil soitanor pora muk gurar onutapor jurit akamang neng ping kora trop ang neng so krenar kebalong puno nang halatum amek ing pusi halatum aphan kangting ang bongpen kate ang anatu laben soitan aja kong aber pen pejoksi soitan aja kong aber pen pejoksi arnam anatu bando arnam anatu wanangji anke halatum ne phan ke kroi pen ajok halatum apap he dia longji lapen arnam kangwai tangamoni datum ang bong halatum adin longji isar popen chete bhanangji alangli nangli phan nang ke ja alangli phi gidun pen nangli nang churui phet nangji lalo ninga churui long akenang ji ke nangli isar po pen churui nangji pho ninga churui long akenang ji ke arnamanat ka chete bar repentance involves turning to God isoroloi mukhurar unutapor jurin jekheriang ning pi si ke thomolo polo nang hala tuma phan punon molo ka hem phula sonsi pulo nelong nang chirui non
nelong nang chirui non lapen neta nang tumalong wang tupo pusi muluka jempu pulo chit arna ma tu chit arna nang li pirte na chit damlo nang li shaitan na damlo nang li pap na damlo bonta non ke nang li ake nang ji ke hempu anat nang chirui hempu nang hangkong lo nelong nang chirui non nelong nang chirui non nelong nang chirui non hempu nang long wang tuji nang li I heard you may pen thanks ji trok ning ka chirui along ake nang ke ake choklim ake do ke thakji anat chite warnang ji repentance involves turning to right living ni full jibonoloi muk khuratu onutapor jore kichok achithe pini tum ke chok chi achithe si ke do kadu ka ve ki no dak achithe pen si ke do ke thak kicho ki jun jirpo jirpi benan song bong puria lang bong ta itu ma ke chok chi pen si do thak kedam tang roi tani pur ake chok lim ma ke do ke thak bang a right living ke chok lim ma ke do ke thak bang ana thu sil tum dam nang ji roman ang ning pi trok ang ning sokri thomolong pulo nani tum a ok athan he kahino ke claim I arisim kape plang bombe de jile nani tum la baba pan hodai bombre bonta nangli tum ke kithi ang bong pen kithur tang atum ason thak thakle arna pan nang methang jihodai no lapen dhoro makam ke claim iji apan le nangli tum a ok athan anta arnam ariteng hodai no labang so abang arpum labang so ahem tun labang so akarumem happy papa pan ke hodai bom nang nelo ake no akam pan ke akam en I nang nelo ake no akam pan ke anong pa thang nang nelo bonta ladak hastorak pudak lo kithi ang bong pen kithur tang atum lo neli nang tum pan kithi ben kithur lam thang lo nang ni chimata lam thu tha arna pan si chodai nang doro makama pan itu bang ok athan anta arna mas hodai nang po itu bang arpu pan anta pini ilitum ahok aning kachirui kali kupuson lapen ahok aning kachirui kupuson lapen ning kachirui olong kupisa ke nang jialam ilitum arjulong tanglo nalitum arjulong tanglo lasi arnam nilipan akichok chi akam ke klempen nang kapeklang abatay tinahut nili halapen ding chiruy po lapen pap hey penta chetewar po pu pini nang li chipatik tek jima arnam nili pan akichok chi akam ke klempen nang kapeklang abatay tinahut nili halapen ning chiruy po lapen pap hey penta chetewar po pu pini nang li chipatik tek jima jongsi chipatik tek pulote nang nilong arna herjume pen pengset po arna phana dom sina kang tuine jakong thepar pik arnam nang nitum abang arjon chinipet nitum apu darlo akamata pen ning akamata anta chinipet nitum apan ho nitum a ok arlo lapen hala arpiarlo arkleng anta nang chinipet monta nitum munit atum ke nitum ke klem apap anta cibin nang tek long le pusi nitum matha monta nitum ki lu tum kalima hempu pini nang lam kang thir
ning keciru alam karju ning keciru kalidet kepuson lape ning keciru ke kepuson lape ning keciru pan kupia ke nangji la arjulong la tuman nang la tuman ning arlota nang likam klemot karjong pen lapen aning keciru ya tu apan an nang pan kecewoi tu atum an nang dung kapete boka tum an apa pen kecete wara tum ana lapen nang pan kecing hona tum an lapen nang pan ke klem ji apanta kechodaya tum an la sona tum apanta nang kecimit me pine herjume yang song pen pita halatum hemtun halatum akai halatum ke klem halatum asomar halatum asomar asupi mar apuryala long an so se yang song pen herjume pidun tha pipor ma latum pen jok atum hemtun pen jok latum bang arpum pen jok nang kama pan athan tinta kahodai thik ji pan herjume pita nang ning kang sam nang ning arong dorphuk pita halatum along kadoka ve homoisa kisung along ake cholong le along ake so along lape ake duk along ame kri along nang ventha pe metha lape ning kang sam ning arong pita pusi nitom han kape joga bang nang so ko pupum pet amen pensi nang chordom si chorolo amen kadowe phanta kang hon kardom si puthot mo ge song na ning ke te pen na pen aram